Saudaraku seiman, kita coba akan lengkapkan bahasan ini dengan kisah-kisah bagaimana orang salafus salih dulu yang pernah berbuat dosa lalu mereka bertaubat, ya. Kisah taubatnya Tha'labah radhiyallahu anhu. Sahabat Nabi yang mulia ini adalah anak muda yang masih muda dan keimanan sudah tertanam dalam hatinya. Zaman dulu orang tidak punya kamar mandi dalam rumah, maka orang kalau mau pergi ke maaf WC ataupun mau mandi maka biasanya orang pergi ke padang pasir <tuh> satu waktu Sa'ala radhiyallahu anhu ini keluar kemudian dia ke padang pasir lewat bukan sengaja lewat rupanya dia melewati sebuah tempat mandi tapi untuk seorang wanita ansar wanita dari wanita ya. dan wanita ini <tuh> terkenal ya, sangat punya kecantikan dan kulitnya putih bersih dan ini bukan terlihat maaf telanjang bulat semuanya tidak. Tetapi salah baru anu lewat zaman dulu tempat mandinya laki-laki sama perempuan untuk membedakannya. Kalau laki-laki itu dibuat pelapa kurmanya sampai ke era kepala sehingga bagian kepala terlihat dan orang tahu di dalam itu adalah orang. Ini di padang pasir dibuat kayak wc wc umum gitu ya tapi masing-masing punya. Kalau perempuan tertutup semuanya. Tetapi karena terbuat dindingnya dari pelapa kurma Ya, mirip dengan pelapa-pelapa kelapa kita sekarang ya ada serat-serat ada lubang celah di antaranya maka dia sempat lihat sepintas perempuan tersebut dan itu mengganggu hati dia begitu melihat langsung terganggu hatinya padahal dia tidak niat untuk sengaja mengintip orang mandi maka dia merasa tulang-tulangnya gemetar kesemutan otot-ototnya merasa kesakitan dan lemas lalu kemudian dia segera naik ke atas sebuah bukit yang sangat tinggi di Madinah Empat puluh hari dia enggak pernah turun. Empat puluh hari. Di atas gunung tersebut bertaubat kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Solat di sana. Dia makan minum di sana. Pokoknya enggak mau pulang ke rumahnya. Nabi SAW memiliki tradisi. Seringkali beliau kalau habis solat melihat sahabat-sahabatnya. Tapi karena Tha'alaba ini bukan orang yang sering ada di depan. Maka Nabi SAW tidak melihat dia. Jibril AS datang selama empat puluh hari Dari masa perbuatan Sa'alaba ini radhiyallahu anhu mengatakan hai Muhammad Allah memerintahkan kau untuk memanggil Sa'alaba yang sedang berada di atas gunung kerana dia merasa bersalah dengan dosanya maka Nabi SAW mengutus beberapa sahabat mencari ditemui ditemuilah lalu dibawa begitu masuk ke dalam masjid dia keringat dingin wajahnya memerah hitam hitaman ketakutan sekali kata Nabi SAW ada apa dengan engkau hai Sa'alaba dia mengatakan ya Rasulullah saya telah melakukan maksiat yang besar sekali Kata Nabi SAW, rahmatnya Allah lebih luas. Ya, kemudian waktu itu diikomahkan solat. Diikomahkan Maka solat Nabi SAW bersama para sahabat, ta'alaba pun ada. Sementara solat Nabi SAW membaca ayat tentang neraka. Maka ta'alaba pun pinsan dalam solatnya. Pinsan. Setelah itu habis solat, para sahabat menyampaikan Nabi SAW datang membangunkan. Setelah bangun, kata Nabi SAW, ada apa dengan kau hai ta'alaba? Ya Rasulullah saya melakukan dosa yang sangat besar bagi saya Selama 40 hari saya merasa terus dihantui dengan ketakutan Atau diselimuti dengan ketakutan ini Merasa luar biasa ya Masalah saya melihat wanita tidak sengaja yang lagi mandi Maka dia pun berkata Nabi SAW mengatakan rahmat Allah luas Mohon ampunlah Dia mengatakan ya Rasulullah Tapi hati saya masih betul-betul terganggu dengan ini ya. Maka Nabi SAW setelah mengatakan rahmat Allah luas pulanglah semua sahabat ke rumah sampai beritakan Nabi SAW kalau Tha'alaba sakit di rumahnya. Maka Nabi SAW datang ke rumahnya kemudian ingin meletakkan kepala Tha'alaba di atas paha Nabi SAW. Tha'alaba terus berusaha menjauh RA. Kata Nabi SAW kenapa kau jauhkan kepalamu dariku? Dia mengatakan ya Rasulullah kepalaku penuh dengan dosa. Ini bayangkan sosok seorang sahabat yang hanya sekedar melihat tidak sengaja wanita ya, yang sedang mandi itu pun cuma dicela celah pelapa-pelapa kurma itu. Maka Nabi SAW mengatakan rahmat Allah luas. Apa yang kau rasakan hai Tha'alabah? Kata Nabi SAW. Kata Tha'alabah ya Rasulullah. Semenjak saya lakukan perbuatan tersebut. Hatiku rasanya seperti sedang direngut. Ya, seperti ditekan dengan sesuatu. Tulang-tulangku dan otot-ototku seperti kesemutan semuanya. Aku merasa ketakutan yang luar biasa. Apa harapanmu? Kata Nabi SAW. Dia bilang harapanku agar Allah memaafkan semua dosa-dosa ku. Ya, bukan cuma itu saja. Aku memaafkan. Mohon supaya Allah maafkan semua kesalahanku. Maka Nabi SAW dapat wahyu dari Jibril AS. Jibril mengatakan. Sampaikan kepada Tha'alaba. Hai Muhammad. Kalau Allah sudah memaafkan bukan cuma itu. Tapi semua dosanya. Maka Nabi SAW mengatakan. Hai Tha'alaba. Terimalah berita gembira. Kerana sungguhnya Tuhanmu Allah telah memaafkanmu. Dan ini Jibril datang menyampaikan wahyu itu. Maka Tha'alaba pun bergembira senyum. Kemudian dia bertakbir lalu meninggal dunia. Maka pada saat dia wafat, teman-teman sekalian radhiyallahu anhu sahabat Nabi yang mulia, sangin takutnya dengan Allah sampai mati meninggal ajalnya datang. Waktu itu Nabi SAW mengatakan urus jenazah yang segera kita kuburkan, dimandikan segala macam, disolati, habis solat lagi mau diantar ke, jenazah, ke kuburan. Nabi SAW jalan sambil jingkrak jingkrak, ya sedikit beliau jinjitkan kakinya. Kata para sahabatnya Rasulullah, kenapa anda lakukan itu? Kata Nabi SAW, saya tidak bisa, saya merasa malu dengan para malaikat dan saya tidak bisa menghitung jumlah mereka yang sedang datang melayat jenazahnya Tha'labah. Wadiyallahu anhu. Sahabat Nabi yang mulia memberikan pelajaran kepada kita bagaimana mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala.